francophonie se fait des ciseaux, t'entends? On fait du bruit! On est là, c'est live and direct. C'est votre host Parker One. On a la suite de la nouvelle époque. Très hâte de voir ce battle-là. Je vais laisser d'autres mois introduire les MCs. Yo, la nouvelle époque, vous êtes là? Yeah! À ma gauche, j'ai le gars qui s'est rendu jusqu'à la finale! Yeah! Boys! What's up, voice? La moustache préférée de votre moustache préférée! Yeah! Shout out à Nouvelle Époque! Shout out Versos! Aussi, shout out à toute la famille EO Dub qui est à New York en ce moment pour le End of the Week! Faites du bruit! Quand je dis EO, vous dites Dub! EO! Dub! Aussi, qui ici pense vraiment qu'il va me battre? You never know. Non, for real? You never know. Aïe, c'est sûr, never je le tue. Time. Je vais tellement y donner sa fessée qu'on a pensé que j'ai mis rack là-dessus. Pause. OK, et sur ma droite, un gars qui put in work, qui vient juste d'Ottawa, représente le 613, a tout tué pendant la nouvelle époque, Disciple! Yo, quand je dis nouvelle, tout le monde dit époque, nouvelle! Époque! Nouvelle! Époque! 613, 514, 819, 416! Les codes régionaux, où est-ce que j'ai perfectionné mon shit? Le gars a un battle contre Disciple. C'est Bouchard qui a écrit tes scripts. Tu ne serais pas rendu ici s'il n'y avait pas un choker dans mon équipe. Oh! C'est chaud! On n'a même pas besoin de faire de coin toss pour celui-ci. Disciple a choisi de commencer. Quand je dis Verso, vous êtes rabattant et Verso! Rabattant! Aucune fucking seconde à perdre! Tu t'appelles la voix, n'est-ce pas? J'espère que tu vois que je peux pas entendre ta merde comme un enfant de 12 ans qui a plein de devoirs. Mais au lieu de les faire, il sort pour aller jouer dehors et il ignore la voix de sa mère. Tout le monde peut voir que ta sale gueule, c'est un urinoir. Le public tire la chasse contre bourre de pisse. Le public tire la chasse contre bourre de pisse. Si tu rap, direct, œil au beurre noir. À chaque fois que tu spits, je suis toujours pisse. Sauf que je vais à la chasse, j'ouvre mon tiroir. Ensuite, je sors mon tournevis qui se casse. Et je te dis au revoir lorsque je le fourre au fond de ton iris. Je le plonge, ça ronge le cercle de ton œil. Le son résonne tellement fort dans la forêt, les arbres tombent et perdent leurs feuilles. Je gronde. Oh! Je gronde. Ça me fait du bien. Je gronde. Ça me fait du bien. Ça prolonge mon orgueil lorsque je capture un grand chevreuil avec le son qu'on entend tout de suite on comprend que je le torture quand je le torture dans le cercueil. Tu n'es point un haut calibre, t'es un prisonnier enfermé loin dans ma perfo et mes bars te laissent pas libre. So t'es mieux de rester docile avec toutes tes faux skills. Le pistolet peint ta face de lait, ce maquillage te met en fossile. So si t'approches du cercle, je te pète une coche. Dans la fin des faibles, t'es tes fucking poches. Tu fais de la peine à tes potes et proches. Je crève ta tête avec une fucking pioche. Lorsque je flush cette shot, c'est la nouvelle époque. Et juste comme ça, je outperform plein de bâtards comme toi en étant fucked up, stupide et étrange par choix. Homer qui étouffe Bart. Tout ce qu'on entend, c'est quand j'étrangle ta voix. Pourquoi tu t'appelles la voix? Dis-moi. Shut up! Non, mais dis-moi. Pour t'écrire un bon battle, ça prend environ 10 mois. Le gars s'appelle Voice avec des paroles sans valeur. Wow, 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 le gros, qu'est-ce que tu vas nous dire, la star? Un con qui est en train de se faire battre par un méchant combatteur. Je rentre chez toi, skrrr, je casse ta masseur, pow, 150 000 à l'heure. Je rentre tellement de balles dans son crâne qu'il devient un baladeur. Je balais cette poussière comme un concierge qui fait le ménage. Mon genou, c'est comme un avion, ça t'envoie dans les airs et bon voyage. Tu peux dire que t'as pas peur, mais ta sueur a une odeur qui dégage. La voix fait face à un haut-parleur. Ma gueule, c'est un speaker dans les nuages. Yo, bro, tu parles de fucking tiroir. J'ai plus de bars dans mon notebook que je laisse dans ma commode.
C'est un produit du terroir. OK, j'ai rien mangé de la journée parce que ce soir, je m'en venais déjeuner. Je viens dévorer une grosse gaufre. Un ego surdimensionné. Elle est aussi en sticky it gets, pis pas besoin de sirop d'érable. Juste de tes rounds interminables, bro, t'es intolérable. Yo, dans ton fucking battle contre Croc, c'est sûr qu'il nous trollait. 6 minutes, la durée de son round final. Après 1 minute 30, le crowd n'en avait, était plus capable. Après 2 minutes, j'ai croisé Speeds. Il vivait des flashbacks. Il était sur le bord de se tirer une balle. Même Grime MTL avait sold out tous les t-shirts qu'il avait sa salle. Mais ton round était tellement long qu'ils ont eu le temps d'en print d'autres pour que le walk-up puisse en rocker dans son battle après l'entraque. Là, tu dis que t'as une solution, que t'as des rounds d'une minute trente, pis ça, c'est avant les réactions. Ben, c'est une bonne nouvelle pour le crowd, parce qu'ils se font rares, tes réactions. Sauf quand il sort ses petits pas de danse pour son moment révolution. Yo, dans tous tes battles, tes coups de genoux ont eu plus d'impact. Sauf quand tu fais du crowd work en plein milieu que tu rappes. Genre, aimez-vous ça? À gauche, à droite, faites la vague! C'est ton fucking scheme de l'acrobate? Come on, guys, we gotta do better than that. Tout le monde qui overreact, c'était pas long avant qu'on se rende compte que c'était pas trop fat. Mais DMS ça, il était comme, should I bring it back? Et tout le monde ensemble m'a répondu, non, fuck that. Bro, quelle audace! De passer tout le tournage à talk shit sur Audate en disant qu'il avait pas sa place. Le gars venait de te battre. 3-0, pis c'était ton meilleur battle à date. See what goes around comes back around. Un round d'une minute trente de choke. Comment, Parka? Faut arrêter d'y donner sa chance. C'est quoi, les gars? Il vous a invité en privé à des petits cours de danse, pis là, il vous a on cam. Il vous a invité en privé à faire des petits cours de danse, pis là, il vous a on cam, la peau reluisante dans des positions compromettantes. Pis chaque nouvelle carte, il s'en sert comme monnaie d'échange. Genre, je veux un battle, sinon je vous expose, pis je sors la vidéo. Two guys, one D, c'est 50 nuances de durance. Hey! C'est Delusions of Grandeur. Pis le gars, il pense qu'il est top tier. Mais il fait rien qu'empiler les défaites. Obsédé par le top, t'as autant de filets déserts que j'ai de battles, pis on est au même spot. Pis ça, c'est les faits. On dirait que c'est ton chien qui va mourir tellement tu cours après les vêtres. Je suis pas les top, pis oublie pas que c'est à cause de moi que t'es co-main event. Deuxième round, Disciples, à toi. Nouvelle! Époque! Nouvelle! Époque! Quand tu vois ce que tu as des talents, tu te contredis toi-même. Donc aujourd'hui, je t'apprends, la perfo, c'est mon domaine. T'es mon deuxième opposant. Ceci en moins de 4 semaines. On n'a pas les mêmes problèmes. Ma plume s'appelle Étienne, 100 fois plus fort que la tienne. Quand elle pique, son encre rentre deep pendant mes veines. Je deviens aussi vert que Hulk pendant que mes vers déchirent la scène. So, arrête de jouer les toughs comme si t'es gang, gang, gang. Ton rap n'est rien que bluff qui vaut pas un goddamn thing. T'as juste 2 battles en ligne. Ton shit, il est ben, ben simple. Entre mon battle hybride et trilingue, j'en ai au moins 25. So, qu'est-ce que tu vas me dire? Que Crack m'a battu? Bro, yo, crack a un battle contre Jésus tellement il est là depuis le début. C'est à cause... Facts! C'est à cause que moi, Verso, ça a eu le meilleur crack qu'on ait connu. Une voix sans vérité, pour moi, c'est rien qu'une voix de lâche. Ton nom n'est pas mérité. C'est le genre de shit qui me fâche. Dope m'a dit de t'éliminer. Je suis revenu remplir la tâche. Je représente Québec et Haïti. Ton cul se fait fendre avec un H. Sur ton air de rookie, à t'entendre, me donne une migraine. Ton air de rookie à t'entendre me donne une migraine. Des petits rappeurs comme toi, je les exécute par la dizaine. Tu meurs en dedans de l'arène, devant l'audience, dans une ambiance de ambulance et leur sirène. Jamais plus on va entendre la voix de la petite sirène. Soit te voir dans mon passage, vraiment ça me déplace. Je te fous des baffes car tes passages, t'es pas une menace. Tu pourras pas dire que tes passages quand je prends tes jambes et je les fracasse. T'as l'air à fécasse dans une porno de PD avec ta moustache. Et puisque je suis pas gay, vraiment ça m'agace. Ici on fait du rap.
t'es pas à la bonne place. Tes cordes vocaux, je les arrache, car je suis pas down d'entendre hurler la voix d'une grosse pétasse. All right, un peu pour Disciples. Yeah! That's it, deuxième round. Tu nages dans tes rounds. T'es fucking pas bon. Le crowd, quand tu rappes, ils ont la même réaction que quand, la, quand ils ont vu dans La Petite Sirène le nouveau Polochon. Yo, tu peux pas faire ça, arrête. Yo, je m'en viens sortir les vidanges puis faire du ménage. Le brasser dans chaque round comme si je faisais du lavage. Séchage à tumble dry low, faut pas froisser, disciple. Le gars, il est fait en coton. Sa grande présence rapetisse quand ça chauffe. Yeah. You gonna die, son, ton flow suck comme un aspirateur. En plus, t'es fou comme un balai. Avec Oscar dans mon bac, c'est sûr que j'étais clean sweep à soir. Tu pensais Windex, je rappe, tes rêves s'envolent en poussière. Digraisseur, je fais disparaître la tâche sans vaporisateur. Le cleanest flow de la nouvelle époque. Même quand je fais du sale, je dois aller l'écrire au propre. Le professeur, sweet ball raps, je cross over tes petits pieds. Ça commence avec un check, tu cries aïe aïe. C'est comme un verse de Saint-Sucré. One on one, tu vas perdre contre le nerd, then you gonna cry me a river. En plus, t'es un freak. And to be honest, je me suis juste déplacé pour les Bucks, homie, je suis Damian Lillard. T'as essayé de griller de Sage comme Kyrie Irving avant un match. Mais lui aussi, comme Terry Fox, il t'a prouvé qu'il marche, bro. Je pense que c'est la définition dans le fond que t'as pas catch. We talking, walking, traveling, mais pas partir en voyage. Cause you's a trip, D. Lynn Brooks, boy, you think you slick? Tu fais, cherche ton buzz autour des goats, boy, t'es un fucking moustique that never leaves, switching teams, getting traded from team to team. You everybody's enemy, boy, t'es Patrick Beverly. And the more you don't get it, Patrick Beverly, man, you an idiot. And the more you fuck around, the more he's gonna find out. T'es une fucking insulte pour toutes les MC que t'as call out. Thinking your skills are the same, c'est une joke each time que tu rentres dans l'arène. Non, it gets worse. Le bureau parle de Hall of Fame. Tu veux que le game te donne tes fleurs, t'es mieux les planter toi-même. Ooh. Parce que c'est un hot topic. You think you sweet? Boy, stop it. You lactose intolerant. He can't even handle his white chocolate. Le gars, oh. Le gars, il est fuck. Yo, free him back, free him back. Yo, I'm a hot topic. You think you sweet? Boy, stop it. You lactose intolerant. You can't even handle this white chocolate. Let's go. Le gars, il est fucking crazy. Il est ici, mais ça se voit qu'il est pas tout là. You wanna rep your city? Fuck les team jersey. Affiche tes vraies couleurs. Porte ta camisa de force. Coucou, coucou. Time. It's true. It's really not. It is not. It's really not. La conclusion du rap battle. Disciple, it's on you. Yeah. Nouvelle. Époque. Nouvelle. Époque. Wow. Tu t'es rendu à la finale. Phénoménal. Tout le monde, applaudissons. Good job, bro. Good job. Il est rendu à sa soumission. Je fonce avec un coup de tête fatal. Je te défonce brutal comme un gros bison. Je te trouve naïve comme la cigale. Je te trouve naïve comme la cigale de m'avoir choisi pendant l'émission. T'aurais pu faire plus attention. Pourquoi mourir en exhibition? Je suis en train de t'envahir avec mon crayon. Ton navire part pour périr dans un tourbillon. Tu veux pas dire, t'es en train de taillir, te fais trahir par ton ambition. Soit arrête de dire que tes voices, c'est des shit que tu dois terminer. Quand j'explose, la voix se fait taire, ensuite je t'enterre et c'est terminé. Je brise tes dents, je casse ton nez. Je suis né pour te dominer. Je rentre tellement de grenades dans ton bac, quand ça éclate, t'es dominé. Le gars s'appelle Voice. Le gars s'appelle Voice. A.K.A. Patrick Lavoie. Et pour être complètement franc, oh boy, moi je comprends pas. Quand moi je pense à une voix, je pense à Nelson Mandela. En toi, il y a rien qui m'intéresse. T'es pas un gars qui me stresse. T'as jamais fait de bons gestes et pour ta mère, je me sens mal à l'aise.
Une bonne voix, c'est quelqu'un qui aide les gens comme Mère Thérèse. Tu penses fly comme une hirondelle, mais ton shit est irréel. Si tu avais vraiment une bonne voix, tu aiderais les enfants en Israël. Yo. Tu... Yo. Fat. That's right. That's right. Let's go. It's a lot, bro. Yo. Si tu avais vraiment une bonne voix, tu aiderais les enfants en Israël. Quand quelqu'un a faim. Hold it down, hold it down. Let's go. Quand les enfants ont faim, quand quelqu'un a faim, je donne la bouffe à mon prochain. Décalé de mon chemin, t'aides même pas ton voisin. T'aides juste quand on te le demande et ça, c'est un comportement de chien. Ton chef de voix n'a pas rapport. Et donc, bizarre ton histoire. Tu t'habilles en black devant le miroir, mais tu chilles juste avec un noir. What the fuck? Yo! Yo! En plus, that's facts. En plus que tes séquelles, t'es loin de payer tes 12. Quand j'expose ta petite cervelle, tu donnes des brains à mon oncle Blues. Quand Blues est en train de venir, Bouchard bouge et ouvre sa bouche. Vern est en train de jerk off, il est comme, hey, c'est à mon tour. Audace met à quatre pattes, il veut qu'on pisse en dedans de son trou. VK est comme, c'est bien normal, on est tous des fous. Chaque en train de deep throat, chacune graine qu'il trouve. Hazy fait sa sexy, il y a de la boucane tout partout. Houdini commence à choke, il disparaît tout court. Moi, je vais dans un coin tranquille avec une parisienne que je file et je donne 10 baby à Louvre. Time. Yeah. OK, je fais pas de flip, mais je vais juste dire Free Palestine, boy. What's wrong with you, man? What the fuck? All right. Quel est le cause, Monsieur Disciple? Mais nous ne sommes pas au théâtre. Et dans le battle rap, il faut être fiable. Ce soir, c'est ton jugement. Tu pensais que c'était un jour comme un autre? Des frères ennemis, tu vis en tandem avec ta psychose. Parce que Monsieur dit qu'il n'a pas le choix de jouer la carte du villain. Il y a tellement de voix dans sa tête, c'est un dialogue quand il récite ses lignes. Ça t'a pris une, deux, trois, quatre, beaucoup trop d'auditions pour décrocher un rôle dans le film. Tu te fais tuer dans toutes les versions. Sauf je sais pas si t'as le rôle du vilain ou tu joues la victime. Parler de te pitcher dans le vide. T'as la haine? Jusqu'ici, tout va bien? Tu fais du cinéma. Sois pas surpris si la chute s'en vient. Moi, je suis le plus high dans la place. Je fais mes propres cascades. Sur l'atterrissage, c'est rien. Deuxième place à la fin des faibles. Toi, ta carrière, faible jusqu'à la fin. Yo! Yo! Tu devrais nous payer pour venir te donner en spectacle. Oh, la décadence sur scène comme un show des respectables. Moi, j'enchaîne les tournages. Joue au rap, les cyphers, vidéos, podcasts. Je suis toujours devant les caméras, mais c'est lui qui joue au personnage. C'est pas que tu t'es mis tout le monde à dos, dis? Même le monde de Gatineau. Shout out Righteous. Il m'écrit, hey yo, bro, I hope you 3-0, dis? Always getting high on your own supply, c'est ton fucking ego, D. But you can't take all that smoke, so c'est ce soir que tu OD. Don't choke. Shut the fuck up. Yo, tu perds la cape, t'es déboussolé comme quelqu'un qui vote la CAQ. T'es point. Hey yo! T'as perdu le cap, t'es déboussolé comme quelqu'un qui vote la CAQ. Tes points cardinaux sont pas official. C'est pour ça que tu reaches jamais le top de la carte. Wow. Sont où tes gars, dis? You losing your Norton touch. Wow. Ton concept est trop pas ghetto, mais you steal too much. Wow, let's go. Moi, je suis toujours le best dress. Toujours. And I stuck to my vision. I'm like Maestro Fresh West. Speaking of God bless, RIP to the best. Mais on aurait tous voulu que Pat reste et que ça soit dit qu'il disparaisse. Oh. You're just a little rascal, a misfit, a lightweight, and you think you heavy. You on top of the world, but you ain't Barrington Levy. Cause in Toronto, they don't want you, and you're gonna be there. In Ottawa, they don't want you, and you're gonna be there. And in Montreal, we don't want you,
And you're always here, polluting the vibes with weak rhymes all over the world. Tiggity do, tiggity tiggity time, motherfucker. Not bad. Not bad. Good job. Good job. All right.